Ingdeng koira sirke phawar karbi risunim so rongaje judet penapi Donsori Youth Association ahin pen tara langso anang kapangthir padupot. Ingdeng koira sirke Jonel Karbi Youth Festival pini angdung kitipon. Dipu railway station along train pen nang klo ajok inut anim sopiare ngahu kiso. Ingdeng isi KSA Football Cup suri ingkoy raisi angdung kiti pathupon. Inglong kiri berta pen niri samirup talintiran pi non arju itha bertang ton pen. Ingkoy rasir ke bangdeng hawar karbi risunim soronga je suri ingkoy raisi judet pen api KPH tara langson kang aketer amukha Donsori Youth Association DYA ahin penta nang pangthirlo lasi alang litum asong DYA amai phujir jarhan si konchun bang harsing rong pilapen ari sang hoa tumapan KCS ahin pen korwang thupajir iglo along tin hawarta kapangthir ponjia phansi chuning ripon iglo dipupen inglong kiri abirta. Preni phaikre phoarni ingkoy retrok nong duar bagori anggang pia long dolamara rong marjong along ingdeng ingkoy rasir kep Jonel Karbi Youth Festival angdung kitipon penki bangso cepati pon kan barim chongkedam laki han buka daitor chingrum KCS unit ahin penta cepati dun penki piso somen KN mati cihut ciputa cepati pon penki bangso dolamara karbi risonim sorong aje along mesen pensi pacun pon long lo puta than pon penki ser dihun ahong jai along sita rat amai pi tab bipon bangso aluhi sarpo aman apeng pen kacetong dun laki KCS Center Committee dun mai phu hum sing be Local MSC Forest Development Board Chairman KAAC Richard Tokbi Duarbagori WDC Chairman Sarkoy Rongphar Song Trok Asong Japo P Dilip Rong asar atum pen ke leader atum cetong dun pen ke bangso amai Sonaram Singnar Duarbagori KCS Zone President pensi cepayam phupot pen ke aluhi pachini pon pen ke Duarbagori KCS Zone Secretary Robinson Rongphar pensi pachini pon pen ke mai chengchia prang karbi enthe sitame lunpon MAC kaning je pon ke karbi pi pulote pini pe koksi jing thang vek nang ji puta ning je pon chorong pu chipu pera KCS pang tang pon vek nang ni puta than pon aluhi sar pu hom sing be pen kaning je pon ke ilitom karbi riti niti jutang jubat ke kenang sot Pindeng sumpota kaike sitame cipindeng ponang ji arong aje ahodet le cipindeng chot nang ji kali pen ki kan barim sitame festival ahodet le ki kan nang ji kaike etame Charlie Wear si kemi pusining jepon rong jang phong pen Robinson timung inglong kiri abirta na ujung nexi tong doa sami ujung akiro arna mapan sami akiro ibon pini Nili Pranzong na cuma faham ex-VDC Chairman pen kapre itu Duarbagori na to kapapigo na pen last constituency number 1 pen 26 last constituency kasuang pong pen sami itu kaporti dun pensi tolomara ahawar no pati tolomara no itu non tu kami crazy a unit pen participate for long crazy Pini ni phaikre truck arni Dipu railway station along Dibrugarh Rajya Express a train along pen inut anim sopi ahiring tangrak pen kiklo ajok areng ahu keso birta kelong dun atengki anim sopi aphan Dipu Medical and Hospital along ponlo Bon sita areng ke ahiring tangrak ajok Guwahati Medical College along si chilang dam nang po pusi than pon Dipu pen inglong kiri abirta
KSA Hamren Regional Committee atum patir pipon jengkha pathua klamalong kechengsi KSA Football Cup suring koi raisi biponsi pini angdung kiti pathu ponpo angdung kiti pathu ponji laki KSA Hawaipur branch lapen KSA Dongkamukam branch atum angbongsi pini jengkha pathua klamalong kechengsi KSA Football Cup suring koi raisi angdung kiti chedan ponpo labangso angdung kiti pathua long aluhi sarpo aman pen kachetong dunji Karbi Anglong Sports Association kasa amai phulapen Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram rong hangsi aluhi sarpo aman pen chitong dunpo hamren pen inglong kiri abirta Hangsing Timur Kahai Central Committee lapen ke manpen ke do 20 nong boithalang soimeli Rupsing Tirona Kahai EM Morsing Timur Kahai lapen ke Hamren Regional Committee Karbi Student Association amai pu Mapur Tok Pia Kahai Konjung Bang Prosanto Intia Kahai lapen ke Central Committee Chumbang Budo Terang Kahai Pentang Lok Dak Dais Long Kacopapon Karbi Autonomous Council Board Chairman ke doan Karbi Autonomous Council Long BDC Chairman ke doan Dais Long ke do Lem sa Chairman lapen manpeng alu ke doan lapen ke Hawaipur KSA branch hinpen lapen ke Dongkamukam KSA branch lahini si pini final match saban ke pathui ko lasi team manager pencenglok coach players ke dan lapen ke dak pini sports aning ke hang kapatuan ni ke hang bang buang bidan lasi aprang simili na tumkato ko ibanda Karbi Autonomous Council mo tim Karbi Anglong hinpen tangte pini berta ke pansi kangton pon iglo domi thak me kurwang thu